Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? 24 Breaking News Group or murubbi ól, acá gorí bála asó. Yián to hokkán kilip ainné de ére, ólodde kilip. Mui ekkán kilip fúinni, ekkán age fúinno diya iya. E fua asé, ére furu di di hítar mutallek hotá hoódde malla. Te ére zenno hotá hoór mor bái, ítare nosiyot ke gora forer, rahamo ke gora forer. Íte ze dukkún hosúri goijjé hoór. Ítar hosúrir sáza ítare di no faro. Kempor maze golot ham no óibolla buli ére onora héçe komiti banai don ne kempor maze. Age ene uggwá hotá mela accíl. Ehón onora kempore solibólla, fura Rohingya koumor hók loibolla, ze zetó dilla pathame hangara fore, kempor murubbi banai de fañswá, Europe, America me ham goredde hín hotó hono koum gudiyore banai de no. Koumor tarikor maze foila motto kempor maze de asé koume gudiyore murubbi banai de koumor. Moloi Sóbzullah hoódde íba. Ezoniya ar íbar maze aró sairjon. Onora gudiyore ne koume fosón gorí no ítara banai de. Iín ítarar hók no mane niki? Kempor maze endilla ottiyacár goredde, endilla gundagiri goredde, tuáñra héçe komiti táki, komiti mane tuáñra héçe ar hókumot. Rohingya koume banai de íba dile mikká kempor maze íba hókumot. Íbar hókumot bare kessú no ónsa. Ar hono golot ham goille ítarattú ruki faron sa. Ítarattú ruki faron sa, iín ítarar hók. Tuáñ iínore e duggún golot gorí baade yó iínore nosiyot kella gora forer, raham kella gora forer. Tuáñra sailé, komiti tara sailé, endilla itiyas zonno, endilla zedún asé, hínore ekcon loi no faro. Ar hotá hín, tuáñra hók zon asé, yián no goríyore, tuáñra ziyán gorí faror, tuáñra to ziyán zimmadari asé, yián adai no gorí, ére social media maze hín sári diyore, koumor matá háraf gorí de niki? Dekó sai, añí to hosúri fuain hín no hoiyum, hosúri tuáñrar. Kempor maze murubbi kol de ítarar. Iín tuáñrar hók mane, iín rukon tuáñrar hók mane. Age no táile yó, ehón kempor maze komiti asé dóro ni, koume budiyore banai de. Iín tuáñrar hók no mane niki? Te hoó sai, fura Rohingya koum insaf gorí hoó sai. Tuáñra kabu gorí farodde hodún zinisore, ére social media maze tuli diyore kella koumor matá háraf goró. Aró bokto hom no loi. ICJ maze asé Rohingyar genocide or mamela solodde. Hé okto maze, suna kene koumor matá háraf goró, koumore confuse goró, bazi ol, hé hoó sai. Iín hár zoriya. Koumor bútore endilla háin ókkol táibo, hínore uzu goríbolla no tuáñra komiti bainno de, banai de koume tuáñrar budiyore, kempor maze. Rohingya koumor tarikor maze foila motto no yián óiye de ham. Murubbi baccí diba koumor budiyore, ar hono murubbire koume de asé budi banai de asé ne? Kempor maze zin boinne, Moloi Sóbzullah sodor hoiyore, fañswá dhoóñr manúic deháila de tuáñra. Hé, ítarar hók no né. Tuáñra iín ruki no faror. Ar ruki no faile tuáñra ken komiti banai de ére? Te hoó sai. Fura koume iínore sual goró. Kempor maze ziyán koume budiyore komiti banaiye, ítarare hoó hotá iín. Social media maze tuli diyore fura koumor matá háraf no goijjó iín. Buijjó né mor bái, iín zara social media maze e foto iín tuli di nicakur ficakur hodún gunda sanda fuain. Iínore tuli diyore fura koumore insaf no goijjó. Iín fura koume insaf gorí no faribo. Fura koume insaf goríbolla banaiye ére kempor maze komiti. Ítarare do. Iín koumor mani bazaror maze hono baril no goijjó. Suna kene koumor matá háraf no goijjó, confuse no goijjó koumore, buijjó né bái? Cukran, assalamu alaikum.